Akadosh Baruku. Shalom, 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 shalom Aleinu. Shalom à tutti. Shalom, shalom, Baruch Hashem. Alors, voilà, nous voulons commencer notre étude de la Torah. Vogliamo iniziare il nostro studio della Torah. Notre thématique Il nostro tema. Sur l'expression. Parleremo dell'espressione. La loi de Moïse. La legge di Mosè. Nous sommes dans Malachie 3. Siamo in Malachia 3. 22. 22. Ou 4, 22. O 4, 22. Alors, nous allons d'abord déplacer ce petit tableau. Mettiamo a posto. Alors, et après, on commence notre étude. Iniziamo adesso il nostro studio. Prions. Preghiamo. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah HaMashiach Tzidkenu. Amen ve Amen. Baruch Hashem, Baruch Hashem, Baruch Hashem. Alors, voilà l'expression. Ecco l'espressione. La loi La de legge Moïse. di Mosè. Quelle est l'origine de cette expression? Qual è l'origine di questa l'origine di questa espressione? Quelle est l'origine de cette expression? Qual è l'origine di questa espressione? Nous disons tous, Diciamo tutti, non tous, hein, no tutti, cette expression questa espressione a traversé ha attraversato l'histoire. la storia, soprattutto soprattutto chez nous les nations, da noi le en nazioni, particulier in particolare des chrétiens. i cristiani. Gamani Notri, moi aussi je suis chrétien. Anch'io sono cristiano. La loi de Moïse. La legge di Mosè. Que veut dire la loi de Moïse? Cosa vuol dire la legge di Mosè? Est-ce que È vero dans la Torah, che nella Torah c'est écrit la loi? è scritto la legge. Lisons Leggiamo dans Malachie. in Malachia. Nous avons lu. Leggeremo. Il est écrit. È scritto. Souvenez-vous Ricordatevi de la loi de Moïse, della legge di Mosè, mon il serviteur, mio servo, auquel al quale ho prescritto en Horeb, au mont Sinaï, a Monte pour Sinai, tout Israël, per tutti des Israele, préceptes dei precetti et des ordonnances. di ordine, Mais en hébreu, ma in c'est ebraico pas écrit la non è loi de scritto Moïse. la legge di Mosè. En hébreu, In c'est ebraico écrit è scritto Zichru Torat Moshe Avdi. Zichru Torat Moshe Avdi. Voilà, c'est pas écrit la non è loi de scritto Moïse, la legge di mais Mosè, c'est écrit ma è Torat scritto Torat Moshe. Moshe. En hébreu, In ebraico, regardez, guardate, Torat Moshe. Moshe. Torat, c'est écrit avec les lettres. Torat è scritto con le lettere Tav, Tav, Vav, Vav, Resh, Tav, Tav, Moshe, et Mem, Moshe, Shin, Mem, He. Shin, Hei. Quand on voit Torat, Quando vediamo Torat c'est la Torah. e la Torah, Voilà, Torah, ecco, c'est Torah écrit è scritto Tav, Vav, Resh, He. Tav, Vav, Resh, Hei. Torah. Torah. Voilà, on l'écrit ici, Lo scriviamo qui, Torah. Torah, Pour la bonne compréhension, parce que per la buona c'est l'étude comprensione, de la Torah. perché è lo studio della Torah. Alors, Dunque, cette notion questa ou nozione cette o expression questa espressione est biblique. è biblica. Et dans la Torah, E nella Torah on les trouve partout. lo troviamo Alors, dovunque. chez nous, Da noi, lorsqu'on parle de la loi de Moïse, quando si parla della legge di Mosè, on vient interpréter veniamo a interpretare une notion una nozione
qui n'est pas dans sa source. che non è nella sua fonte. Moïse a apporté la loi. Mosè ha portato la legge. Jésus a apporté une nouvelle révélation. Gesù ha portato una nuova rivelazione. Ça colle pas. Non colla. Parce que Yeshua Jésus Gesù dit dans Matthieu 5, in 17, Matteo 5, 17, 17, qu'il ne vous monte pas dans la che pensée non vi sale in pensieri, que je sois venu abolir che io sia la venuto Torah de Moshe. per abolire la Torah di Mosè. Donc, c'est pas la loi de Moshe, Non è la legge di Mosè, c'est écrit ma la è scritto Torah la Torah Moshe. Mosè. Alors, Dunque, pourquoi perché cette expression questa espressione a prise une mauvaise connotation una cattiva connotazione chez les nations? dalle nazioni, Perché c'est l'absence è l'assenza de l'étude dello studio della Bibbia dans sa source nella sua en fonte hébreu in ebraico qui est donnée che è dato une seule fois che è dato una sola volta dans le monts nel Sinaï. monte Nous Sinai. l'avons lu Abbiamo dans letto Malachie, in Malachia, même dans la Torah, anche nella Torah, dans les évangiles. negli Evangeli, Une seule fois, una sola Hachem volta donne la Torah Hashem dà la à Torah Moshe, a Mosè, Moïse et à son peuple. Moïse e al suo popolo. Mais dans Malachie, Ma in Malachia nous avons vu, abbiamo on visto dit la Torah che dice de che la Moïse. Torah di Mosè, de Moïse. la Torah di Mosè, Mais n'est-ce pas la Torah ma non et è la Torah de l'Éternel? la Torah non è la Torah dell'Eterno. Voilà des questionnements que nous devons poser Ecco delle domande che ci dobbiamo fare dans les études. con lo studio, Parce que perché la Bible, on l'étudie. la Bibbia si studia. On ne prend pas un verset pour en faire une doctrine. Non possiamo prendere un versetto e facciamoli una dottrina. La Torah, c'est la Torah de La l'Éternel. Torah è la Torah dell'Eterno, C'est la parole de è la l'Éternel. parola Mais dell'Eterno. pourquoi Ma perché on dit si dice dans la Bible nella Bibbia la Torah la de Torah Moshe? di Mosè? Lorsqu'on dit loi, Quando si dice legge, ici on parle de la Torah. qui si parla della La Torah. Torah ne veut pas dire la loi. La Torah non vuol dire legge. La Torah, c'est l'ensemble des lois, La Torah è l'insieme delle des leggi, préceptes, delle leggi, des ordonnances degli ordini qu'Hachem a che donné Hashem ha dato à l'humain all'uomo pour marcher, per camminare, bien se comporter per comportarsi sur cette bene terre. in questa terra. Ça n'a rien à voir avec une religion. Non c'è niente a che vedere con Et una ce religione. message, E questo cette messaggio, étude questo n'est pas studio une étude, ce n'est pas des prédications religieuses. non è una predicazione religiosa, C'est un message pour tout le monde. è un messaggio per tutti, Quelqu'un qui prie, qui ne prie per pas, coloro che pregano se e quelli retrouver. che non pregano si ritrovano, qu'il soit musulman, che sia Bouddha, musulmano, que sais-je Buddha, encore, che sia tu ancora, dois te retrouver à travers cette ti étude. ritroverai in Alors, questo studio. ça c'est la première partie. Questa è la prima parte. Nous allons continuer la deuxième partie. Continueremo con la seconda parte. Peut-être après demain. Forse Tous ceux qui sont dopodomani. dans le groupe, Tutti coloro che si trovano nel gruppo, continuez la suite, regardez la suite dans ma page Facebook. guardate Alors. il seguito nella mia pagina Facebook. Pourquoi la Torah de Moshe? Perché la Torah di Mosè? On voit cette explication Vediamo questa spiegazione dans le psaume in Salmi, chapitre 1er, capitolo primo, comme ils disent, premier verset 2. primo versetto 2. Voilà. Ecco, Donc, pourquoi perché on dit la Torah de si Moïse? dice la Torah di Mosè? Parce que, Perché, écoutez bien, ascoltate bene, ce n'est pas l'ancienne alliance, non è la loi de il vecchio Moïse. alleanza, la No. legge di Mosè, Parce que Moïse, perché Mosè
Parce que perché Moïse, Mosè Moshe a donné sa vie ha dato la sua vita pour la Torah. per la Torah. La raison pour laquelle La ragione per la quale elle est appelée è chiamata, la Torah de è Moshe. chiamata la Torah di Donc, Mosè. elle est la sienne. È la sua, Sa Torah. è la sua Parce Torah, qu'il a donné sa vie perché ha dato la sua vita pour la Torah. per la Torah. Où on le voit Dove lo dans le vediamo? psaume Nei chapitre Salmi, 1er, capitolo verset 2. versetto 2. On parle de l'homme juste. Si parla lì dell'uomo giusto. L'érudit. L'uomo Il est giusto décrit comme, è scritto comme come, seulement, on parle de l'homme juste. si parlano dell'uomo giusto, Il est décrit è scritto dans le psaume chapitre 1er, verset 2. Salmi capitolo 1 versetto 2, dont il porte son désir porta il suo desiderio sur la Torah de Dieu nella Torah di Hashem et médite e medita jour et nuit, giorno e notte, non la Torah de Dieu, non sa la Torah Torah. di Hashem, ma la Sa sua Torah. Torah. Voilà l'hébreu. Ecco l'ebraico. Donc, seulement sur la Torah de Dieu, Ecco, sulla Torah di Hashem, il porte son désir. lui porta il suo Et sa desiderio. Torah, E la sua Torah il la médite la jour medita et nuit. giorno e notte. Sa Torah, La sua Torah c'est-à-dire vuol dire la Torah de l'érudit, la Torah la del, Torah la Torah des justes, del giusto, la Torah la Torah des étudiants. dei studenti. C'est-à-dire, Vuol dire au début, all'inizio elle est appelée la Torah de è l'Éternel chiamata la Torah et à la dell'Eterno fin, e alla fine elle est appelée è chiamata la sienne. la sua. Voilà. Ecco, Ça, c'est pour les étudiants. questo è per gli Quelqu'un qui studenti. étudie dans la source, Qualcuno che studia nella fonte, auprès des maîtres, vicino ai maestri, il écoute, ascolta, il étudie studia la Torah d'Hachem. la Torah di Hashem. Après l'étude, Dopo lo studio, lorsque tu commences à méditer cette Torah, quando tu inizi a à meditare questa étudier Torah, la Torah, a studiare la Torah, à poser des questions, a fare delle à domande, aimer la Torah, a amare la ça Torah, devient diventa ta Torah. la tua Torah, Ça devient diventa ma Torah, la mia sa Torah, Torah. la sua Torah. Nous allons continuer dans la deuxième partie. Continueremo nella seconda Je parte. prie Dieu Io prego pour tous les Hashem gens per tutte le qui persone retournent dans la che Torah, rientrano nella Torah, dans sa source, nella sua fonte, auprès des maîtres d'Israël, vicino ai maestri di ou Israele auprès des gens o vicino alle persone qu'on appelle che si des chiamano ambassadeurs de la degli Tanakh. ambasciatori del Tanakh. Nous recevons dans la source Noi riceviamo nella pour fonte transmettre aux per nations. trasmettere alle Tous les nazioni. gens Tutte le qui persone écoutent cette Torah de che Dieu, ascoltano questa Torah di je Hashem, prie Dieu io prego que cette Hashem Torah che questa Torah devienne aussi ta diventa Torah. anche la tua Torah. Comment la Torah peut devenir ta Torah Come la Torah può diventare la tua Torah lorsque quando ça commence à produire inizia a produrre la joie, la gioia, la paix, la pace, l'amour du prochain, l'amore verso il l'amour sur prossimo, son peuple. l'amore verso il suo Voilà popolo. que tu peux dire Ecco, ma lì Torah. puoi dire che è la mia Qu'Hachem te Torah. bénisse. Che Hashem ti benedica. Ham Israël Chai, Am Israel Hamashi- Chai, Hamashiach Tzidkenu. Hamashiach Tzidkenu. Shalom, shalom. Shalom, shalom. À la deuxième partie après-demain, La seconda parte nous dopo allons domani expliquer spiegheremo la Torah, la Torah, toute cette notion que veut dire la Torah. tutte queste nozioni che vuol dire la Torah. Ne ratez pas la deuxième Non partie. mancate alla seconda parte. Baruch Hashem, Baruch pasteur Hashem. Manhattan du ministère Arbre de Vie en Italie. Shalom, shalom.